Kok buliah pintak jo pinto peran ulama ditingkekkan, nak nyato suluah bendangnyo. Kalau lah tadi disampaikan ampek upayo dek pangulu, paliang kurang ampek lah pulo langkah diambiak dek ulama. Yaitu, satu, khusus pamangku adat, imam katik, malin tuangku dalam adat. Handaknyo dipersiapkan, siap ilmu, siap jo mental, gala jan tingga gala sajo. Minimal layak diimamkan, elok bacaan tajwidnyo, paham jo rukun dengan syarat. Bisa pulo baco katubah, akhlak tinggi, babudi haluih, jauah nan dari cacek cata. Sinan lah baru basuonyo, tajam nan bisa dipakuakkan, tali nan panjang ka palilik, urang bafungsi difungsikan. Nan kaduo, marubah metode dakwah dari monolog ka dialog, dari batutua ka amalan. Mangkritik dari mimbar itulah hak dek ulama, tapi kritik tanpa solusi bak aia jatuah ka pasia. Handaknyo jan ado sak wasangko, oposisi bakapanjangan, gilo mancacek jo mancaci, caramah sakadar profesi. Ulama adolah idola, panutan di masarakaik, figur nan suci di nagari. Sasuai jo putiah pakaiannyo, berek itam dek pangulu, ungu tibo di manti, warno sirah dek dubalang. Nan katigo, mananamkan samangat kompetisi fastabiqul khairat di nagari. Dek ulama pawaris Nabi indak mamilah-milah umat, tapi dalam bermakruf nahi mungkar, manyamai iman dengan takwa. Indak salah, bukanlah doso kalau balomba di nan baiak. Ikolah kiat rang